শুনেন শুনেন কন্টিজেন্সি দেওয়া হয়নি আপনারা কাজের লেগে প্রত্যেক কাজের লেগে কন্টিজেন্সি দেওয়া হয় বেতন দেওয়া হয়নি তারপরেও আপনারা যে এইভাবে যে টাকা লন কার বদনাম যায় যে সরকারের বদনাম যায় পার্টির বদনাম যায় জানেন আপনারা আমি বেশি দিন সময় দিতাম না এক সপ্তাহ টাইম দেখেন না অখিল এক সপ্তাহ টাইম না শুনেন আমার কথা শুনেন এক সপ্তাহ টাইম এক সপ্তাহ বেশি গো ওরা সামনে নক লিস্ট থাকা ববো বাতলা তামনি নক নি মানে যে রাং সব সব না জায়গা যত ব্যাক দিলে ক্লিয়ার খেনে Tipra sarang neba goi leader ka hamung nangke David Murasing hainga nango de khajan takte buksong lamsoko puilawa an channel norok tin lukhana David Murasing ni bini samung bini area wo jara jiutegi ni mungoi rang naharnai baksana ba 200 baksana ba 500 abaike jiutegi khlaioi rang nahane rokno tini baike bo 100 nakha bo haike no chung chini tipra sarok ni bisingo chung leader ka ham chung asine nango tini wo David Murasing tibermo thani bo one man army jago karon tan nike chin tipra saran bagoi bo saisung no agi rogo bo chunglugo lama nokroi saisung no protest khaimani bo buino nangya bo sak bai thang nokroi bo protest khaimani nogo one man army jago David Murasing tam nike tipra saran bagoi bo sak bai thang nokroi protest khaimani abongkha kubui tipra sarong na hamjak mani bagoi tinio bo bini samung nungjakha bini ereo action nahamani obahge no jude kini mungoi sudu bini amsoya kubang ma kubuni amsoya bo abahge no chintani koktoma sopayo abahge jude kini mungoi naharu noi phiaba bo haike no jara leader tongai rokbo chung action nahanango belakana hambai chini David Murasing no abahge no bo haike no chung joto jara leader tongai rokbo chung samung khaina nango karon tamnike bo samon belakana kokthi abo haike khlaito anke abo haike party ni mungoi haiko sarkar ni mungoi botnam nai abon bugoi je abo hai khlaito nai borok no thik majra rina ni bagoi ma khlainai te action man hanai te abon bagoi bo hai tipra leader chini thaniwo chin tipra ni bisingo chung joto tonga nango te kaisa belakana koktoma kaham tini kwase phaikya abongke bromnang chini sar Ronjit MLA bo dei depran bosongni adung tongo borok miliwi tiniwo deputy sondi kha Agartala airport tangoi rikha angke Agartala airport abo hai je display wo chin tipra sarong boi kun kaisa tak borok tei abo hai warok bai snamjak chini manui aborok phunukjakya Agartala Bilkung Kholao abon boi borok airport department thani borok thangoi akhonoi deputy sondi kha chini tipra sarong bisingo bo chini jatin bisingo chini dress chini culture tei kubangma chini wabai snamjak abai mani rok phungnang thunui borok Agartala airport thangai kane borok deputy sindika belakana koktoma kaham tei saukena dika abo hai busan bisingo je khlaijak nai hinui abo hai khlaijak chini tipra sana bagibo belakana koktoma kaham ni ang nong thani sanam chungmani ngo tei kaisa last paithago ang nong thani wo kaisa koktun rina muchungmani gobono kuduma jora logoi lukorok je regani rang naising tongmani phiaba tini nisimi aste aste khlaioi baksa jaga hapka tei jeni area habia noni area bo aste aste khlai hapthanai abokhe jara kurui borok rega khlaijane rok ni bagoi ke belakeno subida kaham tei koktoma kaham hinui nong thani sana muchungmani ngo tei tini koktoma ro asungnai haino hai tei kaisa next nong thani wo news belai nangkukmani news ang tui phainai tei tini bagoi amsungnai jotono hambai।